Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá beggún keén asón? Acá gorír bála asón bóli. Alhamdulillah, aññí yó bála así. Onoráre lamba hotá hoitó nosai. Añár mein topikor uore zaigói. Aziyar topik óilde ulamaye keram ókkolor uore, mufti ar muhaddes ókkolor uore. Añára Ruáingar uore jihad fóros óiye né náki noó? Zodi jihad fóros óiye dé óile, onorá kemfor mazé keén goron dé? Ar zodi jihad fóros noó dé óile, añárar Arsar mujahid ókkol Bormar mazé keén gorédde? Taráttu néki ekmatro fóros adai gorá foredde? Onoráttu noó? Jihad fóros noó dé óile, onorá añár bidiyór juab di aibán. Añárar honó báiyain Arkanor mazé notákibar. Taráttun fóros óiye dé noó cúdu ekmatro jihad. Fóros óiye dé óile beggúnor uore óiye. Onorá modorosá loi bói táiban, efzóhana loi bói táiban, maistor ókkole eskul loi bói táiban, sóori loi bói táiban. Taráttu ki eskul modorosá foráibar juggota kualiti nái bóli tháijjo néki? Taráttu ki mucáre fugoré hábai hábaiyóre bói táka foijjé? Onorá zodi jihad fóros óiye dé óile, yiáno juab di aibán. Ar zodi jihad fóros noó dé óile, yiáno juab diban. Zará néki añár fen folowar ókkol asó, onoráre ekkán rikuwes gorír, añár bidiyogán dhaunlod goríyoré ze duggún WhatsApp mazé guruf asé, fottí gurufe gurufe diyé diban. Zaáte aññí juab fai, añáre parsonali honíkka juab nodiban, sosal midiyar mazé aññí juab diban. Jihad fóros óiye né náki noó? Cúdu e topikor uore. Añára Ruáinga cómaz solé dé ulamaye keramor uore bes goríyoré, ulamaye keram ókkolor dhairekconor uore. Kiyólla bóli hoilé, al ulamau warasatul ambiya, ulamaye keram ókkol óilde nobir warisdar. Nobi ókkole hók hotá hoitó, nobi ókkole sóiyigán dahái dito. Endilla añára Ruáinga komiyunitir mazé zará néki elómdar noó, tará ekmatro sai táikke dé onorár uore, onorá fóros óiye hoilé óiye, noó hoilé noó. Onorá ebáfe cúp tákiyoré aró Arsar bodnam goríban. Hóde ulamaye bori nái, fotuwaye bud nái, ére hóde Islámi kanun nái, córiyotor honó dóronor kanun nái. Hóde mon zokká, mon zilla, mon hílla gorédde. Onorá górot boói boóiyoré, onoráttun kettali óiye dé né? Ítarattún keéngorí fóros óiye? Mucáre hábai, fugoré hábai, thaimor uore bát nái, hána nái. Onorá añár hotár oboicói juab di zaiba. Sosal midiyat aññí juab diba. WhatsApp ottu añáre parsonali honíkka nok nogoríban. Acá gorí buzí faijjón. Wassalamu alaikum.